Mechache biara ene anopa awia anwumre BENARD Bernard. Mene wo ebe kasembe afa Ghana president ho. Ana mihu se mrantie ne maba wadi politics achia na mewra ho amomo na masane eduo mo ho yawo. Se uwonyansa se ubisa mo se Ghana president Ghana nkwani ye mana up to now yenya president we ba ye obebobra ye ba say so oni na otwene ye sane esu ne su yemfa school emu mai emra bra nya ko pompeja David sia ko da so na David e wasra so anko school da so anko school na mama chi secretary mechanics people say Ghana president Piara abesia ko so a okọ one de oba eni nyansa our school nyansa by oni nyansa efre ready nyankopon sa ti omo nyina ya jimufo me can pray ahemfo asia kondwa so emisa nyansa mfre akondwa so awrade nyankopon wo enti omo amotia kondwa so ahemfofo no omo nyina ya ajimufo ewo nyankopon mo na David eye ohenkese ewo my right awrade na srade de listeso na mra biwe David dikase obesi asonda na mawrade nyankopon awrade ka kire ne say David nsa akeka bojantin omani nsi gadamaro ena ahemfo yesia kondwa so president ya omusia kondwa so omo mompaye enginyansa mfre awrade nyankopon wontino omo de omunyansa a eye kana mani nyansa atwane nyansa ne mane na wepono ebe koye na mamen kanse metro David ba ya freno Solomon amra obedi akondwa na sika kokko ewo akondwa ho ajapade akese ewo akondwa ho na nso awrade nyankopon sane ko ni nchere se onkania ope oye Ghana president ya nko obeka se omuma no tundra omuma no S5 omuma no X6 omuma no hammer na omfa nini okwa omfa nini chi we say ti Solomon okachre awrade nyankopon se maja mempe bibiara infre wonchere na ne amehwehwe eye nyansa se Ghana be ye a ese mampanyefo ebisa nyansa